Kedamtang arni pen Diphu Active Reporters Team atum pen sai klembom vangbom asonsi Diphu Cancer Hospital and Research Institute adung along kedo Serdihun akumlin keter ke-er theklongsi Diphu Active Reporters atum pen kepangthir asai kedengpon. Labangso kepangthir asai kedengpon adap porphai nerkep apor malom pen pangchengponsi Serdihun akumlin along lang pen sabun pen champonlo. Laso along Serdihun akumlin aphan manpeng chipiponsi akumlin keter ke-er kavedetji aphan tame rat atum ta kamathapon akenangsot pusi Diphu Active Reporter klembang do-an atum thanpon rinti. Lapen Diphu Active Reporters Team atum pen sitame lapuson asai kedeng pedoponbomlang. Athe emethang alongri along kaike kachepangthir pen kedo abang akenangsot. Lasi rat atum ta emethang Karbi Anglong alongri kepangthir-et pen kedo kethakji aphan mathapon nangji. Lapen Diphu Active Reporters Team atum pen non nangkeleji arni an tame lapuson asai klemponbomjilang puta Amirson Bey lapen Sondon Terang atum kaningje padokpon. Labangso akumlin mate Serdihun akumlin kapangthir asai nelitum klemponlo. Lasi nelitum pini le keklempon chok kali, kedamtang arni sitame nelitum la Diphu Government Boys Higher Secondary Pathok Lam along sitame nelitum kapangthir asai mate kepan pen chinglok atum nelitum klemponlo. Lasonsi nelitum halaso arni sitame nelitum pachiniponlo je nelitum halaso keklem pen le kangtonkokji kali. Keklemponbomji pu halaso kemang pensi pini puthot sitame nelitum la Serdihun akumlin nelitum ladak pangthirponlonglo. Lasi laso along PHE asai kam atum pen sitame lang abang nelitum aphan nangpiponlo. Lasonsi inut banghini atum abangke nelitum keklem kedam akeme nangthek kanglongsi alangtum sitame itum junji aphan nangpajir tanglo. Kevangjilang arni tame klemponbomji pu ason akemang dosi pini tame nelitum non Independent Day, 79 Independent Day katalon ta nanglebomlo. Lasi laso along pachetongdunsi pini Serdihun akumlin along pangthir asai denglo. Lapen kevangjilang arni nelitum non Smart Bazar adung kedo Thongno Bey statue mate akumlin hadak sitame kepangthirji aphan asai dengponji. Lasi bangso along ke nelitum det pu kalilo, Diphu Active Reporter pudet delo, komane NGO atum nangcherapdunji atum tame vangmelo, ladak komane ai Karbi rat atum mane jongjong atum bangso asai keklem along cherapdunji la le nangcherapdunji pu tame, nangcherapdun tame. News report, Karbi Anglong Live.